Praise the Lord. God bless you. Dios te bendiga esta mañana. This is Pastor David Rangel coming to you. Este es el Pastor David Rangel veniendo a ustedes en esta mañana. We continue with our subject on hindrances to revelation. Seguimos con el tema obstáculos de la revelación. I believe and I pray that it's been a blessing to those that have been watching. I thank you for those who have been connecting with us. Gracias para aquellos que se están conectando con nosotros. We pray that the Word of God has inspired you, has blessed you, has given you great hunger for more. Gracias por aquellos que se están conectando con nosotros, aquellos que se están compartiendo el video. Esperamos y oramos que esta palabra, estas enseñanzas han inspirado, han levantado tu fe y han producido hambre de recibir más de Dios. Hallelujah. Let's pray and let's get into the word of the Lord. Please connect and share. Por favor, comparte el video. I believe there's people that need to hear and will be blessed and transformed by the revelation of the word. Yo creo que hay gente que va a ser bendecida y transformado por medio de la palabra del Señor. Father, we bless you. We thank you for this day. Thank you for this opportunity. Te bendecimos. Gracias por este día, esta oportunidad. Speak to us through your word. Transform our lives, God. Give us a hunger for more of you. Señor, háblanos con tu palabra. Transforma nuestras vidas. Danos un hambre de recibir y tener más de ti. In the name of Jesus, en el nombre del Señor te lo pedimos. Amen and amen. Hallelujah. Let's get into the word of the Lord. Let's go to Hebrews chapter 3, verse 15. For lack of time, let's just continue with our foundation, one of our foundational scriptures, uno de los escrituras fundamentales, Hebreos capítulo 3, versículo 15, as we continue the subject, hindrances to revelation. Mientras seguimos con el tema obstáculos de la revelación. Hay cosas que nos detienen. There are things that would hinder us or hold us back from receiving revelation. The Word of God gives us insight on that. La palabra del Señor nos da un ojo, nos da ojo para entender y mirar y aplicarnos. God gives us a word to apply. Hebrews 3, verse 15, Hebreos 3:15, while it is said, today, if you will hear his voice, harden not your hearts, as in the provocation. Entre tanto que se dice, si oyeres hoy su voz, no endurezcáis vuestros corazones como en la provocación. Notice he says, if you hear his voice, don't let your heart be hardened. Si oyes la voz de Dios, que tu corazón no se endurece. This is what we're talking about. What causes our hearts to harden before the word of God? ¿Qué es lo que causa en nuestras corazones que se endurece y no podemos recibir? And we do not receive. Ezekiel 12, verse 1 through 3. Ezequiel capítulo 12, verso 1 al 3. Seguimos con nuestra enseñanza. We continue with the teaching. Hallelujah. God bless you. Those that are tuning in, aquellos que se están conectando. My mother's on. Mi madre está con nosotros en esta mañana. Dios te bendiga, mamá. Te amamos. We thank God for you. We love you. And we thank God for what he is doing in our lives. Alabamos a Dios por lo que está haciendo en nuestras vidas. Ezekiel 12, verse 1 through 3, it says, and the word of the Lord also came unto me, saying, notice the word of the Lord always comes. Note lo que dice el verso 1 en Ezequiel 12:1. Vino a mí palabra de Jehová diciendo. Note usted que la palabra del Señor siempre viene a uno. Notice the word of God always comes. There's a point where you get to a point where where God will begin to speak to you directly. Dios te habla directamente por su palabra, por profecía, por un mensaje. God will speak to you directly through the message, through a prophetic word, through different areas. So another subject, another time. But the word of the Lord came. La palabra del Señor viene. It says, Son of man, thou dwellest in the midst of a rebellious house.
which have eyes to see and not see, that have ears to hear and hear not, for they are a rebellious house. Hijo de hombre, tú habitas en medio de casa rebelde, los cuales tienen ojos para ver y no ven, tienen oídos para oír y no oyen, porque son casa rebelde. Notice a rebellious person, a rebellious man or woman to the things of God will not hear, will not see, and will not obtain revelation. Una persona rebelde, sea hombre o mujer, rebelde en contra de las cosas de Dios. Una persona que es rebelde sabiendo las cosas de Dios y todavía así no quiere servir. Una persona rebelde entendiendo que hay verdades, la palabra es verdad y todavía es rebelde en contra de la palabra de Dios. La Biblia dice, tienen ojos no ven, tienen oídos no oyen, y el corazón de ellos están duros y no pueden recibir de Dios. Notice this is a rebellious house, a rebellious man or woman against the word of God, knowing the truth, knowing that the word of God is true. They still rebel openly. The Bible says they have eyes and they cannot see. They have ears, they cannot hear. They have a heart that is hardened because they've been rebellious and they will not receive revelation. Verso 3. Therefore, thou son of man, prepare thee stuff for removing, and remove by day in their sight, and thou shalt remove from thy place to another place in their sight. It may be they will consider, though they be a rebellious house. Notice, to a rebellious people, God tells the prophet, remove yourself from them. Sometimes people take it for granted for the word, the revelation, the anointing, the ministry that they have access to, and they still rebel and don't receive. And God says, remove yourself. God tells the ministry, God tells the voice, God tells the servant of God, remove yourself from rebellious people. Dice el verso 3, por tanto, tú, hijo de hombre, prepárate, enseñes de marchar y parte del día delante de sus ojos, y te pasarás de tu lugar a otro lugar a vista de ellos, por si tal vez atienden, porque son casa rebelde. Hay un pueblo que no toman ventaja del ministerio, la unción, la palabra de Dios que Dios ha puesto en sus vidas, y se rebelan aún sabiendo la palabra, se rebelan con ministerios, y Dios le dice al ministerio, a la voz del hombre y la mujer de Dios, apártate de un pueblo rebelde, porque no consideran. There is a people that God tells the prophet, the man of God, the pastor, the minister, the voice of God to the people that are rebellious, they rebel knowing the truth. They rebel against the voice of God that God has blessed them with. There are people that God's blessed them with ministries, with voices, the voice of a ministry, a covering, revelation that they have access to, and they rebel knowing, and God will eventually tell the ministry, depart from this rebellious people, because they do not consider and they take you for granted. Why? Because they have rebelled knowingly. ¿Por qué? Porque se rebelan contra la palabra de Dios sabiendo la verdad. Deceitfulness of sin. Hay un tiempo donde el pecado te engaña y eres rebelde. Hay un pueblo rebelde por el pecado que los engañan y no consideran la oportunidad y la bendición que Dios ha puesto en sus vidas. Por teniendo un ministerio, una voz, una unción, revelación que le están dando, y Dios le dice a este ministerio y a este voz de Dios, apártate de este pueblo porque son rebeldes. There is a people that God has blessed with a ministry, with a covering, with anointing, with a voice of God speaking into their lives, and these people will openly rebel against the voice of God. They don't consider the blessing.
They don't consider the opportunity that God has placed in their lives. And eventually God will tell this voice, this ministry, this covering, remove yourself from these people because they openly rebel against me, knowing the truth, and they don't want to receive. Therefore, they don't receive revelation. Con una mente entendidos, se rebelan en contra de ministerios que son bendición para ellos, y Dios les dice a estos ministerios: apártate de esta clase de gente, porque no están para recibir revelación, porque se han revelado entendiendo que hay un ministerio para bendecirlos, y como quiera así se rebelan. Y Dios le dice a estos ministerios y esta voz: apártate de esta gente. There will come a time in the life of a voice from God, either a ministry, a covering, a connection, and God will say, these people have rebelled against me. You've given them a word. I've given you a word for them. They rebel. They don't accept it. They don't receive it. They're taking it for granted. It's time to move on. Llega el día donde Dios le dice a la voz de Dios, al ministerio, al hombre y la mujer de Dios que Dios está usando para hablarle a un pueblo que está rebelde, que no quiere y no consideran tomar ventaja de la bendición que tienen con conexión con estos ministerios. Y Dios le dice a estos ministerios: apártate de este pueblo de rebeldía, porque aún sabiendo la verdad, se están rebelando y no pueden recibir revelación. They will not receive revelation. The heart gets hard every time you disobey any word, any kind of unction, any kind of vision, any kind of prophecy, or any kind of dream. El corazón se va a endurecer, se va a estar duro cuando estamos en contra o no podemos o no obedecemos cualquier palabra que Dios nos ha dado. Cualquier unción, visión, profecía, sueño que Dios te ha hablado y no obedeces, el corazón se endurezca. When we do not obey the word of the Lord, any kind of vision, unction, prophecy, dream, revelation of God, and we do not apply ourselves to what God is saying, the heart begins to harden and we cannot receive revelation from God. If you do not obey to what the Lord has already revealed to you, that's rebellion, and God will not trust you with any more revelation. Si no obedeces a Dios con lo que Él te ha revelado en su palabra, eso se llama rebelión, desobediencia. Y si estás en ese estado, Dios no puede confiar con otra revelación o más palabra en tu vida, porque no estás obedeciendo lo que ya te dijo. Aleluya. So, rebeldía detiene revelación. Rebellion retains or holds back revelation. There are people that know that they know they should obey God, and they still question. They don't want to do it. And God says, you do not. There's no place that you can receive more revelation. Hay un pueblo que se está rebelando en contra de la palabra de Dios, en contra de ministerios, no obedecen, no reciben, no toman en cuenta lo que Dios ha puesto en sus vidas y se están rebelando, no están recibiendo, y llega el día donde Dios le dice a estos ministerios: apártate de este hombre y de esta mujer porque están en rebelión y no quieren recibir de parte de mí. There will come a time when God will release ministries, voices, coverings from people that God has sent voices to them. I'm talking to somebody. I'm revealing something to you. They'll send covering and voices and receive and for God to speak to them. And these people, they rebel against God. They rebel against the word. They don't take advantage of the anointing and the calling and the purpose of ministries that God has placed in their lives. And the day will come when God says they're in rebellion. They're in rebellion against me. They don't want to receive. They don't want to obey. And God will tell these ministries, depart from these people because they don't want to receive from me. That is a dangerous position to be in. Esa es una posición peligroso de estar en eso, donde Dios manda una voz, un ministerio, un cubrimiento a un pueblo, y el pueblo está en rebeldía, no quiere recibir, y Dios le dice al ministerio: apártate de esta gente, no quieren nada de mí. That's the word of God.
You think that the word will always be in front of you. Keep on being rebellious and see how long God would allow the word of God to come to your life. It's not going to be long. Sigue siendo, piensa uno que siempre va a tener la palabra de Dios, siempre vamos a tener acceso al ministerio, a la unción, al pastor. No. Llega el día donde si Dios no mira y Dios mira que hay rebeldía en el pueblo de Dios y no reciben, Dios le dice al ministerio, apártate de este grupo, no quieren recibir. God doesn't waste time. Dios no pierde tiempo. Let's go to Romans 10:17. Romanos 10:17. Let's go to the next one. So rebellion stops you from receiving revelation. Rebeldía te detiene de recibir revelación de parte de Dios. God has spoken to some of you, and He's shown you His goodness, and you're still acting a fool. Todavía te estás actuando. Dios te ha bendecido, te ha mandado palabra, y todavía estamos actuando necios. Llega el día donde Dios dice, hasta aquí. No quieres, hasta aquí. Te dejo. God will say to those people that are rebellious and they're acting fools and they don't want to receive and they're still in their childish ways up until now, God says, I'm done with you because you're being rebellious. And God told the prophet Ezekiel, time to move. Y Dios le dijo al profeta Ezequiel, es tiempo de moverte de este pueblo que está en rebeldía. God help us to not rebel against the word of God. Que Dios nos ayude de no caer en rebeldía en contra del manto, la unción, el ministerio, el hombre y la mujer de Dios que Dios ha puesto en nuestras vidas, porque llega el día donde ese hombre y esa mujer, Dios a un día le va a decir, apártate de ti, apártate de ellos. God help us. We need the word of God in our lives. Necesitamos la palabra de Dios en nuestras vidas. Romanos 10:17, Romans 10:17, everybody knows this. Romanos 10:17, otra razón por qué no recibimos revelación. Another reason why we don't receive revelation. And it's failure to remain in the word of God. Otra razón por qué no recibimos revelación de la palabra de Dios es porque no nos mantenemos en la palabra que Dios nos dio ya. We fail to continue with the word that God gave us. Therefore, there is no more revelation. No, fallamos en no seguir con la palabra que Dios nos dio ya. Y en nuestra desobediencia, Dios detiene más revelación en nuestras vidas. If you don't stay teachable under the hearing of the word of God, your heart will remain dull and callous. Si no tenemos un espíritu de recibir enseñanza, mientras estamos oyendo la palabra del Señor, el corazón de muchos de nosotros se va a endurecer y no vamos a poder oír más de lo que Dios tiene. We need to meditate on God's word and allow Him to speak to us and give us revelation to our hearts. Necesitamos que mantenernos en la palabra de Dios cada día, every day. Every day. Don't just wait for the preacher to preach to you. Open your Bible and read and study. No esperes que el pastor te predique. Abre tu Biblia y estudia y lee la palabra de Dios para ti misma. Para ti mismo. You have a responsibility. Don't wait for the prophet to give you a word. Thus saith the Lord. God is speaking to us every day when we open our Bibles. God does not care for lazy Christians. Dios no se interesa en cristianos flojos. No hay responsabilidad. There's no responsibility. We need it. Remain connected and stay submitted under the word of God and His anointing. Tienes que mantenerte conectado con la palabra de Dios cada día y conectarte con la unción cada día. ¿Por qué? Porque es importante de recibir más revelación de Dios. It's important to receive more revelation from God. I'm going to say it again. Everything you know from the word of God is not everything that is there. There's more revelation. Todo lo que tú sabes de la palabra de Dios no es todo lo que Dios tiene para ti. Hay más revelación para ti. Pero el hambre que tú tienes determina lo que Dios deposita en tu vida. The hunger that you have of the Word of God determines the deposit that God will give in your heart and in your life. Everything you know from the Word of God is not everything that God is. He's bigger than your experience and bigger than your knowledge. If you think you know it all, you're lying to yourself.
Si piensas que ya lo sabes todo, te estás mintiendo tú mismo. Dios es más grande que tu experiencia. Dios tiene más revelación de lo que ya entendemos. Go with me to Hebrews chapter 3, Hebreos capítulo 3. Hallelujah. I'm finishing in a couple of minutes. Hebreos capítulo 3. Hebrews chapter 3. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'm giving you revelation. I'm giving you the keys. There are things that are hindering our lives from receiving from the Lord. Hay cosas en nuestras vidas que estamos haciendo ignorantemente que está deteniendo la revelación de la palabra de Dios en nuestras vidas. Y donde no hay revelación de palabra, no hay presencia de Dios. Where there is lack of revelation of the Word of God, there's lack of the presence of the Lord in our lives. I just said something very, very important. Te dije algo tan importante ahorita que debes de entenderlo. Si no hay palabra en tu vida, ¿cómo es posible de obtener y andar y recibir y gozarte en la presencia de Dios? If there is lack of word in your life, how dare you think you can enjoy His presence, receive from His power, walk in His anointing when you have no word embedded and working in your life? It's ignorant for you to think that with no word, you'll still have presence. Es ignorante para usted pensar que si no tienes palabra, todavía puedes tener presencia. That's ignorant. That is false. Eso es falso. And for somebody who thinks that they're connecting with God when they have no word is ignorant of the word. Y a la persona que piense que tienen conexión con la presencia de Dios, el poder de Dios y la unción de Dios, sin tener palabra trabajando y activa en tu vida, entonces estás ignorantemente viviendo. Lack of word is lack of His presence. Falta de su palabra es falta de su presencia. Hallelujah. Hebrews chapter 3, Hebreos capítulo 3, versos 7 al 9, Hebrews 3, verse 7 through 9. Wherefore, as the Holy Ghost said, today, if you will hear His voice, harden not your hearts, as in the provocation, in the day of temptation in the wilderness, when your fathers tempted me, proved me, and saw my works for 40 years. Dice el verso, Hebreos 3, versos 7, del 7 al 9. Por lo cual, como dice el Espíritu Santo, si oyeres hoy su voz, no endurezcáis vuestros corazones, como en la provocación, en el día de la tentación en el desierto, donde me tentaron vuestros padres, me probaron y vieron mis obras 40 años. Failure to hear His voice today will cause you from not receiving revelation. When you don't hear the voice from the Lord regularly, it will make your heart. Si no oyes de Dios diariamente en su palabra, endurece tu corazón. It's hard for people to have faith and believe when they're waiting. They read the Word of God or they hear the Word of God only on Sunday, and then they say, I don't believe that. You don't believe because you don't have a word in your life. Crees que lo más porque lees la palabra o oyes la palabra de Dios cuando vas al domingo al servicio y tú mismo no abres la Biblia, no estudias, no recibes. ¿Y cómo puedes tener la fe para creer? Por eso hay muchos que no creen y no tienen la fe para creer, porque no abren sus Biblias y no tienen palabra en sus vidas. There's no word. Today, he said in verse 7. Verso 7. Ahora dice, como dice el Espíritu Santo, si oyeres hoy su voz. The Bible says, today, hear His voice. You have to give time for God. Open your Bible and begin to read God. And the more you read God, you'll get to the point where you begin to hear God. Abre su Biblia y comienza a leer a Dios. Este es Dios hablando. Más lees su palabra, llega el día, llega el momento cuando comienzas a leerlo y entonces vas a comenzar a oír la voz de Dios en tu espíritu. Pero no puedes oír revelación a menos que lees revelación. You can't receive
and hear revelation until you first read revelation. Hallelujah. Harden not your hearts. How often should we expect God to, how often should we expect to hear God's voice? ¿Qué tantos tiempos o cuántas veces debemos de nosotros oír la voz de Dios? Todos los días. ¿Por qué? Porque todos los días Dios está hablando. How often should we hear God's voice? Every day. Reading His Word, hearing His Spirit. Why? Because He's speaking every day. I'm going to say this and then we're going to finish. Voy a decir esto, luego voy a terminar aquí. Seguimos mañana. We continue tomorrow. It's always easier to stay connected to God than to reconnect with Him again. It's always easier to stay connected with God through His Word, through prayer, through fasting, through worship, through obedience, than for you to reconnect and start all over again. Es más fácil de estar conectado con Dios leyendo su palabra, orando, obedeciendo su palabra y no tratar de conectarte con Dios otra vez porque le has fallado a Dios. Es más fácil de mantenerte conectado y no esperar que el pecado y tanta cosa y la vida te despegue de Dios. It's easier for you to stay connected than for allow the life and issues and problems and mindsets and all these things to disconnect you from God. Let's walk an easier life and let's stay connected. Vamos a andar una vida más fácil y vamos a mantenernos conectados. Hallelujah. Let's pray. Father, we bless you. Te alabamos en este día. Te bendecimos. Thank you for your word. Thank you for who you are. Thank you for what you're doing. Thank you for opening our eyes and letting us know the things that hinder your revelation in our lives. Gracias por abriendo nuestros ojos, dándonos entendimiento para saber qué es lo que está deteniendo la revelación en mi vida. Queremos oír más de ti. We need and we want to hear more from you. Father God, mold us, lead us, guide us. Señor, edifica tu obra en mí. Señor, guíame, háblame, enséñame. Queremos hacer tu pueblo. We want to be your people. Faithful people. Pueblo fiel queremos hacer. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God. Amen, amen. We love you. We thank God for you. Share the video. Let people know that we're on. Les amamos, alabamos a Dios por ustedes, estamos orando por ustedes. We're praying for you. Share the video, comparte el video. Deja al pueblo saber que estamos aquí todos los días a las 10 de la mañana. There's a word that's going to release blessings. God wants to answer prayers. Dios quiere contestar oraciones. Dios quiere habitar en medio de nosotros. God wants to abide with us. He wants intimate relationship with us. Quiere una relación íntima con nosotros. Let's position ourselves and prepare ourselves for what He has. Vamos a posicionarnos y prepararnos para recibir lo que Él tiene para nosotros. Este es el pastor David Rangel orando por ti, diciéndote y dejándote saber, Dios es el mismo ayer, hoy y por todos los siglos. This is Pastor David Rangel letting you know Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. And He wants to do, and He wants to meet you today. Y Él quiere tener un encuentro contigo ahora. We love you. We're praying for you. God bless you. Les amamos. Estamos orando por ustedes. Dios te bendiga.